Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗпе килӗшӳллӗн хӗҫ-пӑшала хӑйсем ирӗкӗпе паракансене уголовлӑ яваплӑхран хӑтараҫҫӗ. Енчен те граждансен кил-ҫуртра вӑрттӑн упранакан хӗҫ-пӑшал е ҫар хатӗрӗ пулсан ҫийӗнчех вӗсене йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсене ҫитерсе памалла. Ҫакӑншӑн укҫа-тенкӗпе хавхалантарассине те ӗҫе кӗртнӗ. Кун пирки халӑха ӑнлантарса пама ҫапла вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем валли хыснаран 450 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне республикӑра пурӑнакан 54 ҫын 43 хӗҫ-пӑшал, 4550 сирпӗнекен хатӗр, 3 килограмм ҫурӑ тар хӑйсен ирӗкӗпе панӑ. Ку енӗпе ытларах Ҫӗмӗрле хулинче, Улатӑр тата Йӗпреҫ районӗсенче ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче вара ҫитменлӗхсем пур, калӑпӑр, Элӗк районӗнче. Чӑваш Енре хӑйсен ирӗкӗпе хӗҫ-пӑшал паракансене вӑтамран 6 пин тенкӗ параҫҫӗ пулсан, Элӗк районӗнче ку хисеп пин ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кун пекки пулмалла мар терӗ, ҫитменлӗхе ҫитес вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Пӗтӗмӗшле вара паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 15 пин те 360 ҫыннӑн килӗнче регистрациленӗ 25 пин те 330 ытла хӗҫ-пӑшал упранать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.